Nyang peugah-peugah merdeka nyan keu ureuëng-ureuëng geutanyoe. Jadi, peue nyang seubeutôi jih nyang teujadi uroe nyoe? Seakan-akan hana masalah sapeue. Kan jeuet takalon kan watée taevaluasi. Jadi mantong le ureuëng Aceh nyang mantong galak keu Indonesia. Jadi inoe peureulée para peujuang teupeue peue langkah dan strategi nyang paleng gét. Minimal tajak sah geuh, tapeugah bak geupunyueng geuh. Bila peureulée beuna-beuna tim jak seluruh dayah ataupun jak seluruh kampus, pat mantong tokoh Aceh. Jadi bék lé geupeugét alasan, ha, beuyakin geuh bahwa ngon tiket Quran nyan tatamong lam syeuruga, kon ngon tiket laén. Meunyoe hana teudong daulat Allah, meugisa keu teuntang Aceh, dua boh rugoe bansa jih. Phon gadôh nanggroe teuh, keudua gadôh agama teuh. Sekalipun agama nyan bak pribadi geutanyoe maséng-maséng. Sabab nanggroe Islam hana tapeudong lé, huköm Islam hana tapeujak lé. Ha, peue nyang tajak? Takheun tajak beuet, meunyoe hanya seubatas tajak beuet, ha, sipa-i malah dijok péng-péng lom, asai bék keulawan awak kamoe. Kajak beuet ju, dong jok péng. Jadi, nyoe penting. Nyang keudua, dengan situasi Indonesia nyang karab anco, ka ibeudôh rata sagoe dum uroe nyoe hana ipeucaya lé peumeurintah droe keudroe awaknyan. Walaupun dikeue geutanyoe nyang kon peumeurintah. Jadi, beutasadari bahwa na bahagian terkecil atau keulompok ubit nyang mantong direudam nilai-nilai perjuangan. Peue strategi nyang paleng gét? Ya, geutanyoe harôh tapeubutôh. Peubutôh peue? Peubutôh hubungan. Man meunyoe lheueh tapeugah muphom, hana masalah, leubeh jroh lom kan. Ha, jadi lôn kira kondisi nyang dikondisikan lé gob nyoe ka saat jih geupeugadôh. Karena rata-rata komponen dan elemen masyarakat Aceh nyan ata gob mandum nyan. Arti jih kekuasaan nyan ata gob, huköm-huköm gob, peue mantong nyang keujadian di Aceh nyan mandum ata gob. Seulama mantong ipeuék beundera awaknyan. Nyan kan simpel that cara kalon jih. Jadi ketika uroe nyoe tapeugah droe teuh bansa Aceh, ha, dengan sendiri jih geutanyoe hana taakui bansa laén selain bansa Aceh di Aceh. Meunyoe tapeugah droe teuh suku Aceh bansa Indonesia, hana jeuet cit tapeugah ureuëng nyan bahwa nyang geuberjuang. Nyoe penting. Jadi, mandum tadiskusi bunoe nyoe menyangkut dengan identitas bansa Aceh sebenarnya. Kepentingan dan hak geutanyoe. Watée tapeugah hak geutanyoe nyoe, nyan luar biasa. Hana lom na saboh bansa di donya nyoe ataupun Allah geularang ureuëng Aceh peudong nanggroe Islam. Hana. Hana larang. Masalah jih ureuëng geutanyoe nyoe kon hana kompak. Gohlom trok keusadaran dan hidayah dari Allah keu ureuëng-ureuëng selain daripada peujuang uroe nyoe. Ha, pajan dirasa tanyan barô beutôi? Ketika dikalon Indonesia nyang ka siteungoh, antara siteungoh bubar ngon han bubar uroe nyoe. Karu man saboh Indonesia nyan. Jadi ho tapeukeue ureuëng Aceh nyang awam nyang kon peumimpin, miseue rakyat jelata. Ho geupeukeue ureuëng nyan. Maka bagi khusus jih peujuang di Aceh, ujong tombak jih mahasiswa ataupun aneuk muda, geubeuntuk panitia persiapan. Peue mantong ateueh persiapan peue mantong? Peue keu kemerdekaan, persiapan untuk peudong Baitul Mal, persiapan untuk peujiôh droe dari bansa-bansa lamiet nyan. Nyan kan le that persiapan-persiapan nyang peureulée geupike lé ureuëng Aceh apabila terjadi eskalasi Perang Dunia Keulhée dan geopolitik dunia nyang hana gét lagée nyoe. Arti jih tidak baik-baik saja dunia. Ha, pakon anco saboh sistem nanggroe nyan? Karena terjadi globalisasi. Ketergantungan antara nanggroe dengan nanggroe hana lé uroe nyoe. Jadi geutanyoe jameun. Pakon tanyoe tajak rumoh gob karena na TV kan, nyan hana TV kan. Meunyoe mandua boh rumoh nyang ka na TV, hana lé meujak-jak kan. Jadi ketergantungan nyan hana lé. Ikeulah krisis global. Ha, nyan boleh neupeuphom lé ureuëng-ureuëng. Jadi uroe nyoe di donya nyoe hana saboh nanggroe nyang jeuet bantu nanggroe laén. Hana lé. Dan hana teujadi uroe nyoe di Aceh kan. Pane na lom ureuëng Aceh ka gadôh kesetiaan, akhé jih ureuëng Aceh, sesama ureuëng Aceh nyan hana dibantu-membantu uroe nyoe. Persis lagée kejadian dunia. Jadi hana alasan bagi ureuëng Aceh uroe nyoe hana geupeudeupat Aceh, karena solusi yang paling gét untuk Aceh adalah merdeka. Laén hana. Sabab otonomi, daerah istimewa ka lheueh peujok thôn 53, tanggal 21 September 1953. Nyan daerah istimewa apa? Istimewa tentang adat, pendidikan dan agama. Tetapi meutuléh saja, implementasi jih hana. Ijok peue meuseulom? Otonomi khusus tanggal Undang-Undang Nomor padum, nomor 18 thôn 2000, thôn 2001. Nyan mandum peue nyang ijok nyan persis lagée umpung tulu tajok bak umpung miriek. Iba istilah bahasa jih peue? Padahai i tulu hana peureulée jih umpung meulagak. Nyang lagak-lagak nyan miriek kan? Jadi hana cocok miriek. Ha, tajok umpung tulu keu miriek. Hai teumé teurimong. Meunan cit bansa Aceh. Han jeuet geuteurimong sabab gobnyan hana peureulée jak jok lé peunjajah. Gobnyan ata droe. Peue jak jok lé gob. Lagée cerita program KPA, uroe nyoe ipeugah ijok tanoh 2 hektar. Peue urusan ijok? Meunyoe ijok i Pulo Jawa ni, bèk jak jok ata nèk geutanyoe. Nah, meunan cit peue nyang ka jibri terhadap Aceh nyan. Nyoe ureuëng hana muphom politik nyang ibri geupeugah. Meunyoe kheun lôn, hana ada, hana dasar jih. Jak bi keu geutanyoe nan jih mantong jih jak keu Aceh nyan cu-cu. Pencuri peue alasan jak jok benda lam rumoh geutanyoe, jak peujaroe geutanyoe, ka hana alasan. Pancuri jih hana hak jak cok atra geutanyoe, jak jok keu geutanyoe. Di sinoe keuh ureuëng hana geudapat peuduek peudong lé. Nyang salah ka geupeubeutôi, peulom nyang beutôi. Ha? Nyang beutôi ka geupeusalah. Kan dia kan hana empat dong lé, nyang keumbali jak meutuka cok ureuëng gadôh bak buet jahé. Keutuhanan hana soe lé ingat, ibadat hana soe lé pike. Geupike ibadat karena kepentingan pribadi. Keunan teuh nan kepentingan negara Islam. Jadi nyoe penting. Kesimpulan jih bak diskusi malam nyoe dengan harapan kesadaran nyan keuh nyang akan peubagah Aceh nyan merdeka. Apabila bansa Aceh nyan kesadaran nyan jiôh, mantong jiôh merdeka. Arti jih uroe nyoe ka ipeudeuh lé awak Jawa nyan keudroe. Begitu ipeuék pajak, bupati ipeutrön u yup. Ha, fak ipeugah kan. Ha, nyan baru pajak. Hana ijajah lagée ijajah ureuëng Aceh. Nyang aneh nyoe uroe nyoe, di ureuëng Aceh mantong geudeumab geudu, hana teupeue peue geudu, peue geukarom, lagée manok keumarom nah. Lagée manok keumarom di watée geureupoh dalam situasi ujeuen. Iteubiet hana sapeue na, hai kiban iteubiet ma ujeuen. Ka ikarom aju. Karena kelebihan dikarom, akhé jih kom boh manok nyan. Hana jih, hana céh jih. Jadi, kekuatan seuuem nyang dikarom nyan ka melebihi. Akhé jih, embrio telur ayam nyan akan menjadi mati, kan? Meunan cit situasi di Aceh uroe nyoe. Ka leubeh karom. Akhé jih ka lalée kinan. Ka geukarom lagée, kiban tapeugah. Boh manok ikarom lé kleueng. Akhé jih takot lahé aneuëk kleueng dum. Nyan neuboh mana keudroe. Jadi kesimpulan, kesadaran bansa Aceh akan peuteupat Aceh. Apabila bansa Aceh hana sadar, han ék ipeuteupat peukara Aceh. Meunan ilée nyang jeuet lôn peutrok, tetap semangat dan istiqamah. Semoga diskusi bak malam nyoe beujeuet keu amal ibadah dan beujeuet keu iéleumé geutanyoe masing-masing. Semoga Allah bri niet geutanyoe bansa Aceh nyoe sesuai dengan niet deh. Jika niet bansa Aceh nyan saban untuk kemerdekaan Aceh, akan geupeusaboh bansa Aceh nyan. Jika niet bansa Aceh nyan ka meubeda, akan geupeupisah bansa Aceh nyan dan akan menjadi saboh kehancuran. Mudah-mudahan dengan niet nyang saban, geutanyoe akan kong di dalam jamaah. Semoga insya Allah hidayah dan kekuatan Allah akan geubri keu para pejuang Aceh nyang ka sadar akan sebuah negara Islam Aceh untuk tapeujak Islam nyan kafah di ateueh mumbong droe teuh nyang hana diganggu gugat, nyang hana dikacau, ataupun nyang hana dimeucuca oleh cuco-cuco Soekarno, insya Allah. Sigoe treuk, tetap seumangat dan istiqamah, neupeumeu'ah lôn leubeh kureueng. Jadi, deungon geumeutôb lé doa lé Teungku Hanan, dan terima kasih keu host. Sigoe treuk, lôn lakée meu'ah beurayeuk. Semoga diskusi nyoe beujeuet keu catatan bagi geutanyoe, bahwa geutanyoe akan meusaboh apabila niet geutanyoe saban. Geutanyoe akan beupisah apabila niet geutanyoe akan beda. Meunan ilée, sigoe treuk, tetap seumangat dan istiqamah, bajeuet lawan keuzaliman. Insya Allah beugeubri saboh hidayah, beugeubri saboh keukuatan lé Allah, oleh Allah Subhanahu wa Taala. Semoga bansa Aceh nyan bék teupéh jaroe gaki pat mantong bansa Aceh tinggai di ateueh rhueng donya nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Neupeumeu'ah lôn sigoe treuk dan keu Teungku Hanan atau soe nyang baca doa nyoe, lôn pulang mic keulayi bak Ayahanda Hasyim yang mulia. Terima kasih Abu Burak, terima kasih Teungku Mustafa.